Chizo beats canke Chizo boy no producer w'umurundi ama Chizo beats ni no muririmbyi kandi novuga ni official producer w'inzu ihinyanyura umuziki ya Miri makers hama Chizo beats ni n'umucuraranzi je ndacuraranga ibicurarangisho nka piano hamwe na bass. Bakunzi ba K90 TV kaze mu biganiro byacu bya misi yose tubashikiriza duciye kuri channel ya YouTube ni K90 TV. Urashobora kugira like canke kuri no video kagira na subscribe kuri no channel kugira ngo ugumuronka ibiganiro buri munsi ndetse ukafyondoga kengeri kugira ngo inkuru dushizeko nawe gushikire ku mwanya. Kuno munsi twahuye n'umuririmbyi akaba n'umuproducteur ni Chizo boy. Mahoro cyane. Ya mahoro ndabaramukije abakunze ba K90 TV ndanababwira bagire subscribe kwanza kugira ngo babe abambere kuza bakurikirana ibikorwa bya K90 TV hamwe bagire na subscribe kuri channel yanje ya Chizo Beats kugira bagende baronka ibikorwa bimeze neza bisukuye. Rero ni Chizo twaronse inkuru ko ubu ni inkuru nyamukuru zibiri. Ubwa mbere studio nk'umuproducteur Chizo ni twoga tutita umupresenter n'umuproducteur akongera akaba n'umuririmbyi studio ya Miri Markers ya yimutse korera ndetse afise n'indirimbo shasha. Ayo makuru ubwa mbere number niyo boy. Ya ayo amakuru niyo studio yacu yahora mu Nyakabiga ya mbere ubu twarimutse turi mu Kamenge hama mfise indirimbo nshasha yitwa Katerina batari bake baramaze kuyumva. Ayo makuru niyo indirimbo Katerina ko bataronka amachance cyangwa amahirwe yo kuyumviriza kapera ntoye. Give me love, oh my baby give me motivation. Give me your heart, I'm gonna give you my heart. Without you, I can't go anywhere. From your love, oh, I'm gonna be like medicine. Oh, niwa nkunda sinzoja mu bandi. Ndakumereye nzo umutware wawe. Katerina mama. Yes. Merci sana. Ngira ngo tuvuze ko iryo cyane twadushikuje ariko aradukurikirana like ngaho nyene kuri video kuri atone ko ivyo tuvuze ari byo muce mugenda no kwiraba kuri channel ya Chizo Beats mu nayisange ko kandi Chizo indirimbo Katerina wayiyumviriye gute? Yandibuka ico gihe twari ngaha anya twari aho twimutse aho twahora tukorera ubwa mbere. Nari mpejeje gufata amajwi indirimbo y'umusani bita Obelix benshi baramuzi. Iyo ndirimbo nayo ne soon irasohoka n'indirimbo ikaze gose. Numva nyene ndarushe beat yayo yari nari nasanzwe narakoze beat runaka narishize ngaho. Bateramye abandi hanze je ndi muri studio ndani. Nisanga nakaririmbye nyene buke n'amajambo nayiyumvirira aho nyene fresh nzanga nyene indirimbo yabaye indirimbo mpamagaye baba tipe bambwiye ati gaye ahubwo we sinzi ibyo girane gisohora umuziki ati indirimbo imeze neza cyane gucyo indirimbo irapangirwa prize zose zo gusohoka weekend uko kabisa. Ni indirimbo waririmbye uvuga ivy'urukundo ku mukobwa ariko urumva ko waheje kuri umuziki tuvugiye tuti umuziki nivyo umuziki ukunda gusumba canke umuziki urawukunda ugasanga bibagiye yo muziki ndawukunda cyane. Muziki navuga nicyo kintu cya mbere kizi imbere ya byose ni naco kintu hari umwanya gose mu bintu byose ngira byo kwisi. Nibindi ndabikunda n'abakobwa ndabakunda. Gukunda benshi si byiza. Umwe arahari. Umwe arahari kabisa sinobesha gusa ntiharagera ko agaragara ntiharagera kamenyekana. Ego nuko twahereye ku buzima professionnel bwa Chizo boy umuproducteur akongera akaba n'umuririmbyi. Igice cy'uburirimbyi ngira ngo ahanene nico twari duhereye ko twari tumaze kuvuga ariko turakigaruka ko reka tumanze tumenye Chizo ninde. Wewe uhayubwira umuntu Chizo Beats wariwe umubwira kurinde iyo nk'ico kibazo gishitse bakakikubaza ndetse no munsi kirashize. Yes, Chizo Beats canke Chizo boy no producer w'umurundi. Novuga ntara performinga gose ariko nawe ari mu bariko barakora neza cyane mu gihugu cy'u Burundi.
ama Chizo beats ni n'umuririmbyi kandi novuga ni official producer w'inzu ihinyanyura umuziki ya Miri Makers. Hama Chizo beats ni n'umucuraranzi je ndacuraranga ibicurarangisho nka piano hamwe na bass. Hama Chizo beats yarize kuri ETS Kamenge electricité industrielle. Navuga ni nk'ivyo. Ego ivyo ngira ngo mu ncamake nivyo birakwiye, ariko mu buzima bwa minsi yose uko twumva uri umuririmbyi ukaba n'umuhinyanyuzi, ubu utwagira tuti muziki Burundi rari birashobora kugutunga muri kino gisagara. Of course naje sinovuga ko hari kindi kintu kintunza atari umuziki. N'umuziki wonyene niwo umenya aho ndara, niwo undihira kira kintu. And yes, umuziki donc nuraturiha cyane gose ku rugero twifuza, ariko biko biraza urabona ama competition araza, indirimbo kuri YouTube turazishirako zikaronka ama views, turashobora kuronka dukenya, donc biko biraza. Indirimbo Katerina tubigufasha mu gubona Katerina ishitse he, uyibona Katerina ishitse ku rugero rwa kuko n'indirimbo imeze neza. Ndabishima cyane, ndashima Imana. Novuga ni indirimbo iri professionnel kuko si indirimbo umuntu wese ashobora kuca yisantamwe, ariko ni indirimbo iri professionnel ku buryo niyo ndayipresence umuntu ari hanze America canke ambwira ati big up, ati iyi sound ni nziza cyane, na cyane ko je mba nshaka ko n'abanyamahanga bumva yuko dufise production mu Burundi uko biri kose imeze neza. Inyuma ya Katerina twitege urundi ruririmbo vuba. Inyuma ya Katerina ibikorwa ni byinshi. Ndanababwira ko muri Miri Makers tugiye kugira abasani. Tugiye kugira abasani donc nka label. Donc muri ico gihe ibikorwa byo ni byinshi cyane. Amanaje ndafise ibikorwa byinshi, ndafise collabo na Obelix, ndafise collabo na Chinobi, ndafise collabo zigiye zitandukanye nyene. Ndafise collabo na Bizo Wezo. Ibikorwa ni byinshi nyuma yaha, video, audio hamwe n'izindi nyinshi z'abandi zigiye zitandukanye ngaha. Ndibaza muzoza murazumva. Iyo production yawe urabona ko iri kiratera intambwe? Ego ndabishima. Naza yuko no mu producer hariho abambwira ati, abansanga inbox bakambwira ati peti yangu ati uri kubikora neza cyane. Donc iyo dufate nka Koli anyandikiye akambwira ati baba ukukora neza birandyohera ni ikintu mba numva nishimiye, nanje mba numva umunsi umwe nanje nzoba icyamamare nyene ntuyike gose. Ama izo feedback ndazironka kandi biranyereka yuko ndiko ndakora ibikorwa byiza, kandi n'amaradio aranshigikira cyane. Ndabashimira cyane aba presenters badushigikira, ibikorwa byiza biza bisukuye barabikina bikumvikana everywhere, gutyo ijya career yanje ya production ikaguma iduga umunsi ku munsi. Ego aba producer canke abahinyanyuzi imwe na imwe baridogerwa, ugasanga hari indirimbo batakoze ko babivuganye n'abaririmbyi, ugasanga baridogerwa hari indirimbo usanga bivye amabeat canke bakiba amajambo. Ivyo bintu wewe ntibiragushikira nta kagorano uragira? Oya vraiment nibiranshikira ngo ngire n'umuntu numva twahuje ide, n'ibintu ntanakunda gose. Jewe mba nkunda gukora ikintu nka jewe nyene n'inguvu ziwanje, niyo kigiye hanze kigaperforminga neza, numva ndi proud nacyo, numva ndakishimiye cyane gusumba. Niyo ndakunda my idea gose, ariko nk'ubu umuntu aje akampa my idea iwe nka 70% tirana akaba arizongira, sinyoherwa cyane gusumba. Omwe tugize nka 50 baje, ariko ndakunda nkunda zijya idea zanje zibizambere kugera kugirane, kumva ndiko ndavyumva hari ari ibintu nakoze biranezera. So sinokwemera yuko turi inspira, kandi amasample n'ibindi byose dukoresha hari nagi usanga ari bimwe, ariko tushe za twebwe ziratandukanye. Je mfashe piano canke ndi ku machine, uburyo vibe mba mfise siyo par exemple 5G abafise canke Korea abafise, nibwo butandukane bwacu. So uko biri kose wumvirije tushe yiwanje urumva ati uyu muntu iki kintu ni iki wiwe. Nk'umuproducer kandi nk'umuririmbyi urafise icyo usaba abafanzi n'abaririmbyi kugira ngo umuziki mu Burundi gumutera imbere. Ngira ngo mu minota mike urafise ku mutima nk'umuririmbyi n'umuhinyanyuzi?
Yego icambere nuko ndabashimira K9 TV uburyo muguma mutuba hafi tukabashikiriza ibyo turiko turakora kuko mwebwe nimwe mutuma tugera ku yindi ntambwe. Ndanasaba nyene abariko baradukurikirana ntagenda dakoze subscribe nakantu kamwe afyonda kuri K9 TV nakantu kamwe afyonda shireko nakajya Carrington n'ibintu bisanzwe kugira ngo bakume bareba is update ibyo tuko turavuga ibyo tuko turashikiriza twebwe natwe burya nitwe Burundi bwejo nitwejo tuzovamwo babandi bamwe bakomakomeye. Hama ndasaba cyane abarundi n'abarundi kazi abari ngaha canka bari mu mahanga twige gukunda iby'iwacu, twige kumviriza ya muziki y'iwacu, twige gukunda bajya baririmbyi b'iwacu kuko twebwe bari abo hanze twumviriza ntabwo badukunda. Twige gukunda iby'iwacu, icyo cyo nyene kirahagije. Nicyo nosaba amakampuni yige kuba yoha umusani wo ngaha mu gihugu akamuha akazi kandi akazi keza akamuhemba neza. Nicyo je nosaba abafanzi nabo batube hafi. Hari umuntu urungikira link akavuga ngo nta mamega mfise kandi amamega nibiburi menshi ni 300 ntabwo bari byiza kugura 300 agashigikira umuhungu wiwe canke umukobwa wiwe w'umuririmbyi canke w'umukomedie canke akora ikindi kintu artistique ni ibintu bisanzwe. Hama ndabashimira cyane, ndashimira aba presenters abantu bose baguma bateza imbere umuziki ndundi n'abantu b'igiciro gose nibo batuma tubaho. Yes, asante sana. Nuko ni Chizo Boy na K9 TV twasozereye.